Ex qana' ex qaawa', na'chin wa'chin, chank xeril, ma sa sa' eech'ool? Jun sut wi' chik xmolamil li aatinob'aal q'eqchi' xkawresi wi' chik jun li k'anjel cho'q eere. Oqex xk'eeb'al chi wulak sa' leejunkab'al li k'anjel Tzoloqo q'eqchi', jun k'anjel b'ar wi' nakootzolok. Eb' li saaj ut eb' li ninqi poyanam. Oqe b'i' xk'eeb'al chi wulak sa' leejunkab'al li k'anjel a'in Tzoloqo q'eqchi'. Xhoonalil xtikeb'ankil li tzolok ut li k'anjel Tzoloqo q'eqchi' xkawresi cho'q eere. Xna' tz'iib' jun yehok xyaab'. Oqe xtzolb'al junqaq li aatin. Qatzolaq. Ajsib'aal u. Ak'. Ajl. Aj am. Ax. Anx. Echkab'al. Emel. Elq'ak. Emil. Esilal. Iswa. Ixim. Iximak. Ik'oy. Ichaj. Ik'e. O'k'aal. Ob'en. Och. Oqob'. Oxxukuut. Oxloq'ink. Uk'leb'. Uk'leb'ha'. Uk'a'. Ula'. Utz'aal. Uq'unil. B'anyox eere xek'e eech'ool rab'inkil qak'anjel. Xqak'e b'i chi wulak sa' leejunkab'al tzoloqo q'eqchi'. Xik wi' chi qe xkawresinkil junaq li k'anjel toj sa' jun kutan. Yooqo wi' chi xk'eeb'al chi wulak sa' leejunkab'al. Choonume'q b'an toj sa' jun kutan chik.